Portavós ekipa TAPSA, Sisto dos Santos, hato'o asuntu ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa iha salaun Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, Caicoli, tersa semana ne'e. Sisto esplika, daudaun ne'e maioria komunidade enfrenta hamlaha, tanba governu liuhusi Ministériu Agrikultura la tau prioridade ba irrigasaun sira iha munisípiu atu hasa'e produsaun hare iha rai-laran, nune'e responde ba situasaun difisil. Tuir portavós ekipa TAPSA ne'e, irrigasaun hirak ne'ebé iha Baucau, Viqueque, Manatuto no Maliana to'o agora abandona, tanba bee la iha no seidauk iha atensaun husi governu. Dezde tinan 10 tesik mai, ema sira ne'ebé mak nu'udar produtór sira, natar-na'in, sira muda ona sira-nia profisaun. Uluk sira hanesan halo produsaun hare, agora sira halo negósiu ki'ik. Tanba irrigasaun paradu, irrigasaun aat hotu. Iha situasaun hirak ne'e, ita-nia ulun-boot sira, ita-nia na'i-ulun sira nafatin la fó prioridade. Ita dependente de'it ba ita-nia natar sira iha Vietnam, ita-nia natar sira iha Tailándia, no natar sira ne'ebé mak iha Kamboja. Maibé ita-nia natar iha ita-nia uma oin, ita-nia matan-fulun, ita abandona ida-ne'e. Entaun, hirak ne'e mak halo ita nafatin hasoru hela dezafiu boot ba produsaun hare-laran. Seluk mós, ita nafatin hanoin katak ita-nia sosiedade ida-ne'e, kuandu seidauk han foos, sira seidauk sente katak sira seidauk han. Ida-ne'e mak lori ita ba situasaun krize. Kuandu foos kaut ida iha dapur la iha ona, ita hanoin katak ida-ne'e mak ita hasoru dezastre boot. Maibé ita iha ai-farina to'os boot, ita iha fehuk ida, ita mós iha modo sira ne'ebé mak ita iha to'os luan. Ita haree katak ida-ne'e la'ós hahán. Nune'e ikus mai, ita-nia produtu lokál sira, kuaze ita bele fó hahán animál. Ne'ebé mak nia konteúdu nutrisaun ne'e nakonu ho nutrisaun. Ba iha agrikultura setór rai-lolon, tanba hanesan ohin ami temi katak ita-nia área ne'e, nia topografia ne'e, rai-lolon mak maka'as liu. Kuaze 60% ne'e rai-lolon. Entaun investimentu tenke hahú husi ne'ebá. Saida mak Permatil halo liga ho produsaun nian? Tanba ami haree katak oras ne'e daudaun ita kuaze ita-nia to'os-na'in sira ho idade ne'ebé avansadu ona. Sira-nia forsa atu halo produsaun ne'e menus tebetebes, entaun ita koko hahú servisu ho joven sira, inklui mós halo hahú servisu ho labarik sira. Tanba ne'e mak oras ne'e ami iha programa to'os eskolár, atu bele hahú ona hanorin ba alin sira oinsá sira bele kuda hahán ne'ebé sira rasik bele han. Ekipa TAPSA konsidera produsaun ai-han iha rai-laran importante, hodi responde ba família sira ne'ebé menus ai-han iha situasaun difisil, hanesan iha situasaun surtu COVID-19, ne'ebé ema hotu la hala'o atividade, tanba kumpre regras estadu emerjénsia. Almeida dos Santos, Maxi Fraga, GMN.